NGO Raibea Timor-Leste hamutuk ho UNDP kontinua lansa kuda-oan liuhusi programa reflorestasaun florestasaun ho kode projetu A-RR-03, ne'ebé hala'o iha suku Asubilitoho, postu administrativu Lekedoe, munisípiu Aileu, sesta-feira semana ne'e. Xefe suku Asubilitoho hatete, kuda-oan ho hanoin ida bele prevene rai monu bainhira akontese udan boot, tanba ne'e husu ba komunidade sira tenke kuidadu ai-oan hirak ne'ebé kuda, nune'e ba futuru sei hatudu rezultadu di'ak iha suku laran. Hanesan ai-oan ohin ita lansamentu kuda ne'e, ne'e benefísiu ba komunidade ne'ebé mak iha aldeia fatin rua ne'e, ne'e tanba buat ida karik ami apresia tebetebes, tanba saida durante tinan hira laran ne'e, iha buat barak, maibé apresia tebetebes tanba ohin ida-ne'e, liuhusi NGO bele tau ai-oan ne'ebé kuda ne'e para hodi bele prevene ba saida de'it, prevene ba rai ne'ebé monu ba ami-nia komunidade ne'ebé iha suku ida-ne'e. Tanba ohin ha'u rekomenda katak ba benefisiáriu ne'ebé mak husi ita-nia parseiru, husi ita-nia NGO apoiu, sira tenke kuidadu ai-oan ne'e, liuliu mak sira viziñu, animál tenke sei dook, depois ba sira tenke kuidadu, kuidadu tanba ai-oan ne'e, tanba liuhusi ita-boot sira sosa ai-oan ne'e karun, mak ohin ha'u hatete dehan sira tenke kuidadu ai-oan ne'e para labele kesi bibi, i tenke kuidadu, se tuir loos bele bailoro mós sira bele rega para ai-oan ne'e labele mate. Ida-ne'e hanesan ne'e, sira presiza mak NGO parseiru fó ai-oan mai. Sira tenke responsabilidade. I atu ai-oan mate ka atu sira ne'e responsavel sira ne'e tanba liuhusi objetivu ohin hatete ne'e, tanba sira ita-boot sira hanesan apoiu netik buat balun sira. Ne'ebé tuir atu ami husi suku nia hanoin, ita tenke fó orientasaun sira, ba sira nafatin para bele kuidadu nafatin ai-oan sira be kuda iha fatin ida-ne'e. Iha fatin hanesan, reprezentante Raibea Timor-Leste esplika, implementasaun ba programa refere liuhusi validasaun no identifikasaun área risku no estragu ba estrada iha suku refere. I atividade ohin ita lansamentu, liuba ita halo konsultasaun ho nivel munisípiu, postu, suku, i ita mós rekolla mapamentu ba área ne'ebé mak fó risku maka'as ba iha estrada ne'ebé mak planu ba futuru, konstrusaun husi la husi parte governu, ita servisu hamutuk UNDP Raibea, ita halo intervensaun de'it ba estrada leten oinsá ita bele kuda netik ai ruma iha leten hodi proteje netik rekursu sira ne'ebé mak eziste iha suku Leketura. Área ne'ebé mak ita hamutuk ho UNDP ho Raibea implementa programa iha ne'e, área ne'ebé mak ita kobre hamutuk 3,5. I benefisiáriu sira ne'ebé mak sai implementa diretamente ba to'os reflorestasaun i aflorestasaun hamutuk na'in haat, i to'os mós haat, bazeia ba sira-nia área ne'ebé mak ita halo kifil i ita dezeña. Nune'e mós reprezentante Guarda Florestál Munisípiu Aileu, Postu Administrativu Lekedoe agradese ba NGO Raibea ho parseiru UNDP ne'ebé distribui ona ai-oan hirak ne'e ho nia kresimentu di'ak hodi kuda iha to'os laran. Mensajen ba komunidade husi Asubilitoho, Betulau, presiza ita-nia kuidadu, presiza ita hotu tau matan netik ba ai ne'ebé husi ita-nia parseiru Raibea lori mai tau iha ne'e. Ita hotu-hotu tau matan lisuk ba, atu nune'e aban-bainrua keta mosu tan erozaun iha ita-nia suku, ita-nia aldeia ida-ne'e. Ami rasik atu prepara ai-oan atu kuda ida-ne'e difisil tebetebes. Durante tinan naruk, tinan barak. Nunka hanoin hetan atu kuda ai-oan hanesan ne'e. Maibé ho tempu di'ak ne'ebé maka ONG Raibea prepara ai-oan, hodi fó hanoin ami atu kuda, ida-ne'e ami kontente tebes tanba hodi prevene ba erozaun ne'ebé mak karik aban-bainrua akontese. Maske oras ne'e la seda, maibé ai-oan sira-ne'e neineik sei sai boot, no sei bele la'ós prevene de'it erozaun, maibé hanesan mós ai-hun mahan ne'ebé mak bele hamahan ita no iha fatin ida-ne'e. Entretantu, daudaun ne'e, Raibea Timor-Leste hamutuk ho UNDP implementa programa reflorestasaun florestasaun kuda ai-oan iha suku Fatubosa, Leketura no Asubilitoho, no ai-oan hirak ne'ebé kuda mak hanesan ai-gaharu, gamal, lamtoro, ai-kakeu, ai-saria no ai-mahoni.